Ech mengen, mir sinn eis eens, et ass keen neie Sujet, d'Teleaarbecht gëtt scho laang dodriwwer geschwat, se ass och punktuell schonn an d'Realitéit agetraff a mir wëssen, datt scho praktesch 20 Prozent vun de Leit dovun profitéieren. Datt et giff esou kuerzfristeg massiv an d'Lut ginn, hätt kee vun eis geduecht. Mir wieren alleguer fir verréckt erkläert ginn, wenn een dat viru 6 Méint gesot huet. An dach ass et eng Realitéit, datt, kann ee lo bal soen, dank der Coronakris kuerzfristeg massiv Deeler vun eisem Salariat konnt vun doheem aus schaffen an och doduerch, giff ech soen, Deeler vun eiser Ekonomie gerett si ginn. Iwwerall do, wou et méiglech war, ass se agesat ginn. Sécherlech ass Teleaarbecht och eng Aarbecht, déi net iwwerall machbar ass. Leit, déi manuell schaffen, am Bau, am Handwierk oder déi am Commerce schaffen, Leit, déi beim Staat Fonctiounen hunn, wéi zum Beispill an de Spideeler, wéi bei der Police an esou virun. Et gëtt et also vill Plazen, wou et net méiglech ass, mee déi Plazen, wou et méiglech ass, ass massiv drop gesat ginn an deene leschte Méint, wat eis alleguer iwwerrascht huet. Et huet wonnerbar fonctionnéiert. Et ass, géif ech soen, quasi scho bal improviséiert ginn. Et war näischt preparéiert. Et ass einfach dermat ugefaange ginn an et huet geklappt. Gëschter huet de Statec eng Rei vun Ëmfroe publizitéiert iwwert d'Teleaarbecht an dëser Zäit. An ech brauch d'Prozenter net méi ze setzen, mee et ass erauskomm, datt am Fong 74 Prozent vun de Leit positiv dorop reagéiert hunn an am Fong nëmmen e klenge Prozentsaz, dee sech negativ geäussert. Et muss een awer wëssen, datt dat eng Momentopnam ass, well dat eben eng kuerzfristeg Décisioun war, wou et keng kloer Reegele gi si fir d'Leit, wou keng Konditiounen sinn, ass, wou am Fong improviséiert ginn ass a jiddereen huet gekuckt, wéi wéi mer op Lëtzebuergesch géife soen, fir duerch de Bësch ze kommen, fir datt et rullt. An dat war jo och d'Zil an duerfir ass et gutt. Mee wann dat awer bis eng Kéier, meng ech, méi eng Normalitéit gëtt, wann et méi definitiv gëtt, méi geregelt gëtt, wa kloer Konditiounen sinn, souwuel fir d'Betriber wéi fir d'Salariat, ob dann och nach den Elan esou grouss ass, dat ass ofzewaarden. Et gëtt sécherlech Vir an Nodeeler, an ech mengen, meng Virriedner hunn déi meescht schonn ugeschwat, dofir kann ech mech och op e puer Stéck nach eng Kéier limitéieren. Ech mengen, déi Betriber sinn op deenen zwou Säiten, op der enger Säit fir d'Betriber an op der anerer Säit fir d'Salariéen. Den Aarbechtswee ass ugefal ginn, et ass ee manner am Stau, et si keng Verspéidungen am Stau. Och kann et Leit, wann et definitiv gëtt, hire Wunnuert, deen se elo natierlech ëmmer kucken, esou no wéi méiglech bäi hir Aarbechtsplaz kréien, gëtt herno keng Konditioun méi. Et kann een och méi wäit ewech wunne goen, wann een net muss an de Betrib fueren. Also kann och ee soen, datt den Drock op de Logement dovun kann zeréckgoen. Et huet och Virdeeler fir d'Betriber, wa se keng Büroe méi brauchen zur Verfügung stellen, si brauche manner ze investéieren. Mee et kann ee sech awer och d'Fro stellen, wann d'Betriber d'Büroen net méi zur Verfügung stellen, Da mussen d'Leit de Büro zur Verfügung stellen. Wann d'Leit loune ginn, da musse se en Appartement lounen, wat och e Büro huet, an da geet de Loyer an d'Lut. A wa se bauen, da musse se eng Raimlechkeet hunn, wou se dat kënne schaffen. Also alles dat si Froen, déi musse gekläert ginn, well et jo och ka sinn, datt déi Leit duerfir mussen entschiedegt ginn. Ech wëll net Well eis Zäit eis ëmmer hei fortleeft esou séier, wëll ech op ee Punkt agoen, deen de Mëtte vläicht hei nach net beréiert ginn ass a wou ech awer eng Gefor dra sinn. Ech ka mer virstellen, wann dat d'Regel gëtt mat der Teleaarbecht, datt eng Rei vu Betriber no engem gewëssenen Zäitpunkt higeet a keng Leit méi astellt oder wéiniger Leit astellt an datt se seet, Majo, dat hei kann och ee maachen, deen ech dann elo eben indépendant muss maachen. Da gëtt gesot, Maach dech indépendant an de Betrib schreift eng Aarbecht aus, wa se net eng confidentiel Matière ze behandelen huet, a seet, Wee mécht mir déi Aarbecht hei ënnert deene Konditiounen an deem Zäitraum an quasi eng Soumissioun ka maachen, fir ze kucken, wee mécht mer déi Aarbecht gutt an esou bëlleg wéi méiglech. An doranner läit dann awer eng Gefor, well da besteet keng direkt Relatioun méi mat de Leit zum Betrib. De Betrib huet keng negativ Wierkungen, e brauch keng Congé ze bezuelen, e brauch keng Krankeschäin, wann en e brauch, brauch en en och net méi ze entloossen. Also och dat ass fir mech eng Gefor, déi an der Teleaarbecht läit, datt déi direkt Relatioun tëschent de Leit, déi en d'Aarbecht doheem maachen, an de Betriber. datt déi herno negativ fir d'Leit ausgeet. A mir hunn, meng Virriedner hunn dat och gesot, zu de soziale Relatiounen, déi ginn doudsécher och hei verluer. Mir sollen also elo net einfach alles soen, dat ass positiv, dat ass gutt, dat muss mer maachen, mee mer sollen et positiv kritesch kucken. Kritesch kucken an net iwwerstierzen. A mer sollen da kucken, datt mer eng gutt gesetzlech Basis kréien. An de Kolleg Marc Spautz huet eng Motioun agereecht, ech hunn déi mat ënnerschriwwen, well ech fannen, datt déi d'Problematik gutt resuméiert an och eng ganz Rei vu Propositioune maacht, wou ech menge jidderee kann dermat verbanne sinn. An duerfir hunn ech déi mat ënnerschriwwen an eis Grupp wäert se och matstëmmen. Ech soen Iech Merci.